Pathian thutak sungih nungcang, Pathian thutak sungih tlangleng kan timi hi ziangha a si timi kha kan von zoh peh ding. Cang thei tawkin Mirang version le kan Falam version pawl ka rak bih khawm ih Pathian thutak sungih tlangleng timi ṭongkam ah hin Mirang in a tam bik a hmanmi hi walking in the truth ti si lo len walk in truth timi ṭongkam a hmang. Cumi hi kan Falam Bible ah hin cun Pathian thutak sungih um a si lo len Pathian thutak sungih nungcang tiin leh a si. A pakhatnak ah von sim ka duhmi cu hitawk ih walking in the truth, thutak ih feh a si lo len tui kan Falam Bible kan hman vekin thutak sungih tlangleng a timi khi ziang vek ha a si tiah khualtlawng vek si. Walk timi cu ke ih feh, ke ih ke kar vek hin von tahṭhim sila minung kan nunnak ah ṭhimnak ah khual kan tlawng ih khua pakhat mei si loin kan khualtlawnnak kan batmi cu khinah hla nawn si. Khua pakhat kan va thleng, asinain kan cawl lo, kan feh peh. Ziangah ti si len kan thlen tumnak khua kha kan thleng hrih lo. Cuvekin Khristian nun thawi pehpar aw hitawkah thutak ih nung timi kha voikhat te Pathian thutak von pawh von theih kha si lo. Pathian thutak von ngaithlak ih a va ṭha ve, amen ti men kha si lo. Leilung tlunah hin zumtu kan zaten khualtlawng kan si. Leilung tlunah kan um nain kan citizenship ngaingai cu leilung tlun citizenship si lo, vanlam citizenship si. Curuangah himi in a rel duhmi cu ziang a si ti si len kan khualtlawn sung, kan dam sung hmuahhmuah a relnak a si. Pathian thu, Pathian hnen kan thlen lai hlan lo, nitin Pathian thu ih nung, Pathian thu ih tlangleng, Pathian thu ih kekar kha a relnak a si. Pathian thu ih nungcang timi in a sim duhmi. Cu ṭongkam dangin kan rel a si len himi hi kan ziaza thaw tlan a pehpar aw si. Conduct. Kan ziaza lo le kan mizia thaw tla in himi hi a pehpar aw. Curuangah Filipi bung 1 cang 27nak ah Paul in nan nuntu zia cu Jesuh Khrih Thuthang ṭha thawn mil aw phot seh. Nan nuntu zia cu Jesuh Khrih Thuthang ṭha thawn mil aw phot seh a ti. Ruangah a pakhatnak ah von sim ka duhmi cu thutak sungih tlangleng timi cu Pathian thu kan thei ih Pathian thu kan lungawipi ih camkhat te sung si loin kan nun pumhlum ih in hruaitu ding ih Pathian thu zoh tahrat ih nung ih kekar kha a pakhatnak ah ka sim duh. A pahnihnak ah von sim ka duhmi cu Bible ṭongkam ih a hman lehmi cu living in the truth timi le living according to the truth. Cumi cu Pathian thu vek ih nung a si lo len Pathian thu vek ih Pathian thu sungih tlangleng tinak si. Malaysia ram ah fek theinak dingah kan um ih a tlangpi thu cun kan Kawlram ih um le hmunram dang ih um hnakin Malaysia ram sungih a suakmi thil kan hmang in kan cen. Cu Pathian thu sungih nung timi khal cu cuvek cu si. Pathian thu sungah Pathian thu kan theihmi vekin ke kan kar kan nung a si len Pathian thu lala khan kan ṭulmi kha in pe sal ding, in cawm ding. Malaysia ram sungah kan um ih Malaysia ram sungih a suakmi kan ei vek khan Pathian thu sungah kan nung ih Pathian thu sungah kan um a si len cui Pathian thu sung ih si thluasuahnak kan co ding. Mizo in cheng timi khi ṭhimnak ah I live in Malaysia kan ti si le Malaysia ah ka um ka cheng kha vek kha si. Pathian thu thei men kha rel lo. Pathian thu sungih cia aw, Pathian thu sungih hnimphum, Pathian thu sungih um kha si. Cui Pathian thu sungih kan um ciah khan, kan cheng ciah khan kha Pathian thu sungih thluasuah malsawmnak khal kha kan co ve. Kan sim ringring ṭheumi Matthai bung 6 cang 33 in Pathian ih uknak le a felnak hawl hmaisa uhla thil dang hmuahhmuah cu a lo pe ding a timi kha cumi cekci kha si. Kan Laimi tampi in himi hi voikhat thil cang lawng ih kan ruah ṭheu ruangah kan nun ah buainak kan tong ṭheu. Pathian ih uknak le dingfelnak hawl hmaisat timi hi Jesuh Khrih hon zum ih hon cohlan voikhat cumi lawngah han kha kan ruat ṭheu a si lo. Himi hi nitin ih kan nunnak ah Pathian ih uknak, Pathian ih ram sung, Pathian ih duhnak kha a hawl ih a ruat ding kan si. Cumi sungah kan um a si len, Pathian ih uknak sung ih kan um ruangah Pathian in cawm ding. Tahṭhimnak in kan rel a si len, company pakhat sungah sungtel dinhmun si in na ṭuan a si len, company in na thlahlawh a lo pe ih, company in na ṭulmi dangdang khal supply a lo pe. Cuvek si. Pathian thu sung ih nungcang timi cu Pathian thu sungah na ceng ih, na um ih, na tlangleng, na nung a si len, na ṭulmi zate kha Pathian in ṭuanvo a lo laksak a si. Curuangah ṭongkam dang in kan rel a si le, Pathian thu sung ih nun timi ah hin leilung tlun ih kan ṭulmi hmuahhmuah hi a rak tel thluh. Minung lam ruah dan ahcun Pathian thu sung ih nun, Pathian thu vek ih nun cu a har tuk sunnak a si kan ti a si nain, Pathian thu ih kan nun ruang ih kan sun le kan caanmi pawl hmuahhmuah hnakin Pathian thu ih kan nun ruang kan ngah sawnmi khi a nasa sawn a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Himi te hi kan kaihfek ding a thupi zetin ka thei. A pathumnak ah Pathian thu sung ih nung a si len tlangleng timi hitiin Bible thotho in a simfeng lehmi cu obeying the truth a si len following the truth. Cumi cu Pathian thu theih, Pathian thu ngai ti men a si lo. Pathian thu theihmi ngaimi a tak hi tuah suak tinak si. Ṭongkam dang in kan rel a si le, Pathian thu cu ka thei tam zet, Pathian thu cu na thei tam zet ding nain na tuah suak lai hlan lo cu Pathian thu suak na tlangleng hrih lo tinak si. Ka tlangleng hrih lo tinak a si. Ka tuah suak lai hlan lo cu ka tlanleng hrih lo ruangah a takin ka tong hrih lo, ka cen hrih lo. Tu ṭhimnak ah Malaysia kan um hrih ih, voi hnih khat cu fiamthu thungai in kan rualpi pawl in mi an ti ṭheu ih, Malaysia um pawl hi kannih USA um pawl hnakin USA thuhla nan thei cak deuh in ti ṭheu. A thuhla cu kan siar news in pakhat khat, asinain a hmun ih kan va thlen hrih lo ruangah kan cen taktak lo si. Khuaitizu cu a thlum ti hi kan thei thluh ko. Asinain kan ei taktak lo ahcun a thawtnak kha kan dang le kan nun in a tep ngah lo. Cumi ciah hi si Pathian thu sung ih nungcang tlangleng a timi kha. Pathian thu theih thuk, purh thuk theih tam lam a si lo. A tel ko nain a rel duhmi cekci cu Pathian thu kan theihmi kha von hmang suak ih von thlun ih Pathian thu duhnak vek ih von nung cumi cekci kha si. A pathumnak ah ka von sim duhmi cu Pathian thutak sungah kan nung kan tlangleng a si ahhin cun Pathian thu in a kenmi thluasuahnak, malsawmnak hmuahhmuah hi Pathian in kan hrangah a ui ve ce lo. Kan sim le kan rel ṭheu vekin cui Pathian thu kan thei ko ko nain Pathian thu vek ih nun kha kan harsat sawn hi Pathian ih thluasuahnak kanmah lamah kanmah le kanmah kan dawnkham aw sawn si. Minung hman in maw kan thu hi kan duh ho kho. Minung hi kan thu kan duh ngaingai. Kanmah le kan dinhmun tawkte cio in kan thu a thlun liap lotu tuah aw, tuah hlah kan ti duhduh ih kan fial theimi le kan thu in el riai lo tlunah cun maw kan neih a si ui kan nei lo lo lo. Thu ngai ho kho, zo cio kan si thluh. Kan nei in a tlin a si ahhin cun sumpai siseh ziang khal hi kan thu a ngaitu tlun ahhin kan pe siang. Kan Pathian phei tla hi cun ro hi a rel sual dah lo ih a thu hi a dik ringring ih a thu a thlun ih a thu a ṭantu tlun ahhin cun lei taksa dan ih kan ṭulmi siseh, humhimnak siseh, Bawipa Pathian in kan hrangah zianghman uimi nei lo. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Matthai bung 24 cang 35nak ah lei le van cu an cemral ding. Nain ka ṭongkam cu a cem dah lo ding, tiah a ti. Dan peksalnak bung 30 cang 19 lam Pathian Israel mi pawl kha hril uh tiah hril ding a pe. Nan hmaiah thihnak le nunnak, malsawmnak le camsiatnak ka ret. Tuisun ni ah hril uh, cule nunnak hril uh, culen nanmah le nan tefa pawl nan nung ding. Nitin kan nunnak hi Pathian fa kan si hnu khalah duhhrilnak thawn minute tin second tin kan nung. Cui kan duhhrilnak parah Pathian thu ih nun kan hril ih, Pathian lam ih kekar kan hril ih, Pathian lam kan hoih ih, Pathian mithmai kan zoh a si le, cumi tlunah a si, Pathian ih thluasuah malsawmnak khal a um ve. Voi tampi cu kan nun ih a raunak san, kan raunak san, kan nunnak ih harsatnak tampi kan tonnak san hi Pathian in duhdawt le duhdawt lo lam a si lo. Kanmah ih kan action, kan tuahmi par ih a result si. A tlangpi thu in nikhat ih tidai a in tam pawl khi an zun khal a fai, an harhdamnak khal a ṭha deuh nge. Cule zing thawh pek ih tidai in tam tla khi an hriselnak hrangah ṭha deuh nge. Asinain tidai in dah lo, a ṭha ti cu thei ko nain, zezet le daithlang zet ih tidai in dah lo pawl kha an zun a eng ih an kal lam maw a si lo, an taksa ah harnak an tong ṭheu. Cuti vek cu a si. Pathian ih duhnak, Pathian thu sung ih kekar timi khi nitin kan nunnak second tin ih kan hril dingmi a si. Cumi kan hril, cumi kan tuah a si ahcun, cucu kanmai hrangah thluasuah malsawmnak a si. Johan cakuat pathumnak, cang 4nak kan rung thlen cia tikah Gaius telin Gaius ih a member a hruaimi pawl kha Pathian thutak sungah an nung cang ti kha Johan in a theih tikah hin a lung a awi tuk lawmmam, a lungawi tuk lawmmam. Leidan rori hmanah kan nu le pa hi Pathian thu ah kan um. Khua maw ram pakhat khat ah kan um ih Pathian thu tein ke kan kar ti an theih hi cun an lung hi a awi tuk. Cumi cu kan von ret ṭha ding. Kan lei nu le pa hman an lung a awi a si ahhin cun, rel sual dah lo, ti sual dah lo, palh dah lo, Bawipa Pathian ih thu kha sang zet ah kan thinlung muril te ah kan ret ih, kanmah le kan tlin tawk in Pathian thu thlun dingin kan thinlung le kan nunnak kan von tuah tikah Pathian hi a lungawi tuk lawmmam. Cule kan nunnak ah hin ziangha a thupi bik ti sehla, Khristian nun ah hin ziangtluk kan fim, ziangtluk kan thiam, ziangtluk kan dinhmun ti a thupi bikmi si lo. Kan nun in nei taktaktu Pathian lungawiter hi thupi bikmi si. Cui Pathian lungawinak cu khuitawk ah um ti sehla, a thutak sung ih kan nun ih kan tlanlennak ah hin Pathian a lungawi bik. Paul khal in Korin kuat hnihnak bung 5 cang 9nak ah, hi lei kan um ah siseh, khitawk ih kan um ah siseh, thil dang hmuahhmuah hnakin a thupi bikmi cu amah kan lungawiter hi a si, tiah a ti. Johan khal siseh, hitawkah Diotrephes kawhhran sungah Pathian Thuthang ṭha simtu pawl dodal zet le hnoksak zet karlakah Gaius le a hruaimi pawl kha Pathian thutak sung an um tikah ziang a cang ti si len, hitawkah thlarau lam ih an pa, anmah a kilkhawitu Johan hrangah thazaangpi an rak si ve lala. Cumi kannih Pathian hnaṭuantu hrang khalah hin a si ve. A liamcia kum 5 kum 6 ih lamzin kap ih hawr dul dau ih kan hmuh ṭheumi pawl, asilole lilawn hnuai vek ih kan hmuh ṭheumi pawl, kum 4 kum 5 hnuah biakinn ah anmah le zawn tein Pathian lam hoi in ke an kar kan hmuh khi leilung tlun dan ih thluasuahnak le hlawhtlinnak tumpi an co kan hmuh ih kan lungawipinak hnakin thlarau lam dan ah Pathian lam duh fekfo in Pathian ṭihzahnak in nun felfai in an nung ti kan hmuhmi khin kanmah ih nunnak hin cahnak thazaang thar in pe ve a si. Lungawinak in thlen a si. Ruangah thlarau lamah a si len Pathian thu sung ih kan tlangleng kan nung cang timi khi Pathian a lungawi tuk ih cui Pathian lungawinak cu thil ziang ti ti maw si ih kan va cangvaih ciamco khi si lo. Kan nunnak ih Pathian thu kan ret san ih kan thupiter tikah khin a takin a thleng men khi si. Gaius ih nun ihsin kan von zoh peh ding ih, curuangah thil dang ziang hmuahhmuah hnak hin Pathian thu sung ih cuti vek ih kan nunnak ah Pathian a lungawi ti kha kan sim zo ih, a liamciami zarh ah khan mi pakhat in thu in sut ih duhmi te a nei si ko ding tin ka ruat ih, cumi ziang ha ti si len, siapa che ti vek pawl thu sehla, a si lo len dik lo in ka thei keukeu ko, Pathian ih a duh lem lo kan thei cuteh minung hin maw Pathian thu leng deuh thil hi um so khaw. Zohman ih sim ṭul lo in Thlarau Thianghlim in in theihter ko. Sum lak luhnak dik lo deuh in a rang zawng ih paisa ngahnak vekin va tuah ta sehla, culen cumi ka ngahmi pawl kha Pathian hnenah pe sehla, ziangtin ha si ke in ti. A phi kha amah um cia, ngaingai tein ti le in suh tikah ka simmi cu Pathian hi maw farah Pathian a si lo. Kan sumpai hi fang hnih khat malte men buaipi Pathian a si lo. Lei le a sung i ummi zate neitu le in cawmtu sawn a si. Pathian in a duh sawnmi cu ziang a kan nun sung muril tak hi amah ṭihzahnak le diknak kha duh sawn. Na sumpai cu tampi Pathian nih na pe ding, na laknak a dik lo i na nun khal a dik lo si cun Pathian i cohlan tlak si lo. Cunakin Pathian nih tampi na pek thei lo khal len na nun a dik i na sumpai lak luhnak khal Pathian mai a thiang ti na theih khal cun nangmah khal na lungawi ding i Pathian khal lungawi sawn. Ruangah minung cu sumpai in kan mithmai in danglamter thei ka ti. Kan duh lomi tla duh kau in in tuah thei ziangah maw? Sumpai tampi mi den cun. Curuangah Kawlram sungah mi pakhat in a ṭongmi ka theihmi cu Kawlram sungah cun sumpai um a si ahcun a cang thei lomi pakhat hman um lo a ti. Minung cu cu vek kan si. Mi zate cu kan si lo men ding a tam sawn cu. Hitawkah arte maw khai in, asilole hitawkah sumpai tamtak maw a rak va leng thup cun tuah duh ding i ruah lomi khal kha an tuah mei, an thlah mei. Minung cu sumpai in kan nun in thleng thei. Pathian cu a neitu a si ruangah kan sumpai in Pathian a thleng thei lo lawlaw. Sumpai kan peknak hin Pathian kha kan hong lem thei lo. Cuhnak cun kan nunnak i diknak, Pathian thu kan ṭannak le Pathian thu sung i kan umnak hin Pathian a cangvaiter bik a si. Cumi cu tuisun ni ah kan kaihfeng ding thupi zet i tarlan ka duhmi si.